Hola gente, estamos en un nuevo video. Vamos a hacer un squishy, miren. Es esta la base del squishy. Es un squishy de Santa Clara, que yo sepa. Bueno, no sé si vaya a quedar bien, porque bueno, vamos a colorearlo. Primero vamos a hacer el boceto del color que es la lechita Santa Clara, que creo que es en parte blanca, pero no lo sé, hay varios colores. Tengo muchos colores, tengo estos y los compré, pero bueno, vamos a poner enfrente y vamos a empezar. Que yo sepa, les dije que iba a ser una de sabor chocolate, pero bueno, la parte de arriba creo que sí es de chocolate. O sea, la parte de arriba tiene como un tipo de chocolate o algo así. Así que bueno, vamos a pintar. Ah, sí, se me olvidó comentarles. Ya después vamos, ¿cómo se llama? Vamos a estar con... Probablemente me digan, no, tus squishies no salen un poquito bien. Pero no importa. O sea, soy apenas, ya llevo como 5 meses haciendo squishies. Bueno, pero de los que se me perdieron los demás. Literalmente se me perdieron. A veces me siento que no hablo mucho en mis videos, pero bueno. Es muy grande. Así, gente, les voy a dar un consejo porque se me olvidó de decirles que, bueno, también voy a dar consejos. Vamos, que diga, los que les recomiendo de plumones, o sea, les recomiendo a veces mucho estos, aunque, bueno, aquí tengo el otro plumón que me faltaba aquí. Bueno, los dos plumones. Les recomiendo mucho estos. Sí pintan bonito al principio. Ya después como que también duran un poco. Me duraron casi como un año. Eso es lo que yo creo. Porque yo no calculo los años que me duran mis plumones. Pero bueno, ya me van a comprar un... ¡Ay! Se me cayó el celular. No, gente, se me cayó mi celular literal. Bueno, voy a poner aquí abajo la cinta para que no se caiga. Y pues bueno, gente, así ha estado todo. Vamos a hacer un squishy de Santa Clara que no sé si se enfoque bien la cámara. Miren, no sé si se enfoque la cámara porque tengo que hacerlo de tonos claros, sí o sí. Y creo que de esta parte también era de color, ¿cómo se llama? Marrón. Ay, se me manchó el squishy, gente, miren. Se me manchó mi squishy de galleta. No manches, que ahorita estoy comiendo. No, qué cringe. Lugar a limpiar el squishy. No, un squishy de Santa Clara. Iba a quedar bien bonito ese squishy, literal. Pero se me manchó. Bueno, ya que quise pipi. Aunque no sé cómo hacer la vaquita, literal. Pero bueno, a ver, vamos a intentarlo. Primero vamos a escribir la de Santa Clara. Ya después, no sé cómo dibujar esa vaquita, eso es malo. Ay, no manches. Estos de aquí se me mucho. No sé cómo hacer la vaquita. No sé cómo hacer la vaquita y eso es lo malo. A ver cuánto tiempo llevamos. Llevamos 3 minutos. Eso es algo bueno. A ver, la Santa Clara tenía como... Bueno, la vaquita es como... Mira, boceto. No sé cómo la voy a hacer, pero bueno. Imagínense que esta cosa de aquí en medio, esta es una vaquita, por favor. Porque yo no sé dibujar esa de vaquitas. Para que no me culpen, gente. Aunque no tengo bolsas, eso es algo malo, gente. Literal, no tengo bolsas. Más que abramos los squishies que nos quedaron mal. Como el de Doritos, que tiene aquí una raya aquí, miren. Tiene como una rayita ahí que los divide los colores. Solo porque mis plumones ya casi no pintan. Por eso. Más que usemos eso, de relleno. ¿Entiendes?
Así gente, déjenme avisarles. Voy a hacer squishies como este, pero squishies que no existan. Edición limitada, algo así. Para que no se aburran de siempre tener squishies aburridos. O sea, también vamos a hacer squishies divertidos. Con caritas, ternuras. No sé si han visto esos videos que parecen que hacen squishies mega ultra hiper reales. O sea, si los han visto, están bien bonitos. Yo iba a decir da cringe, pero no, esa era la palabra incorrecta. Pero es que están bien bonitos, gente, literal. Y yo, como yo apenas inicié mi canal hace 2 días, pues yo digo que fue como lunes. Creo que fue el lunes de por sí. Aunque al principio, pues bueno, yo solo quiero dar contenido de todo público. La verdad mi contenido no tiene nada de malo. Si es que por ahí YouTube me quiere funar. Pero bueno, mi idea es no estar en decadencia. Literal. Es que no sé si les ha pasado que a ustedes youtubers que su cuenta está total decadencia. A mí no me ha pasado, lo bueno. Lo bueno es que mi cuenta... ¡Oh, estamos en decadencia! XD. Yo mi voz de calamardo. Espero que hayan visto esos videos de fondo de parkour de Minecraft. Que siempre se presentan, su nombre, todo eso. Para ganar seguidores, no manches. Probablemente me digan que eso es contenido robado de Manuplay, pero no. Bueno, sí he visto ese video, pero no. Bueno, gente, miren, voy a hacer como un chorro de leche de chocolate. Así bien bonito. Es mi primera leche, literal. Ah, gente, les iba a avisar. Les recomiendo ver el anime de Kimetsu no Yaiba. Está bien genial. Si ya vieron la última temporada, donde aparecemos en Kibutsuji, está bien chida de por sí. No se imaginan. O sea, Demon Slayer es un anime animado, ¿entienden? Y hasta ahora creo que tiene el primer puesto en animes animados. Solo creo que por su drama de prota. Por Tanjiro de por sí. Aquí es de gente. Así también les recomiendo una cosa para que no se les rompa sus squishies. Compren de esta cinta en el tianguis. O sea, si es que viven en el Valle de Chelco Solidaridad por el Puente Blanco, que diga por el Cerro del Elefante por acá, les recomiendo que vayan mucho al tianguis que está por acá. Dan este Yurex, estaba más grandote, a 25 pesos. Se los recomiendo. Es que a veces es un poco necesario tomar agüita. ¡Agüita refrescante! Dice gente. Bueno. Pero bueno, como hasta ahora no tengo mi setup gamer, pues yo digo que no voy a poder hacer videos experimentales. Bueno, más bien profesionales de Bloodfruits. Pues ahorita de por sí yo solo grabo con mi celular videos con pues la cámara que tiene mi celular. A ver, espérame, dejen que vaya por el de Doritos. ¿Dónde dejé el Doritos? Sí, aquí está. Vamos a abrir el de Doritos con estas tijeritas. Me dirán que son para pelo, pero sí, son para pelo. XD. Ay, no. Es que los Doritos es uno de mis favoritos. Bueno, era uno, porque ya lo acabo de abrir, mira. Oh, es que este lo hice antes de que creara mi canal. Literal, fue uno de los primeros sushis que hice. Pero bueno. A ver. Vamos a ponerle la cinta. Este es Squishy. Vamos. Si se cae la cámara, perdón, es que no tiene el soporte de la cinta. Eso sí, ese que no tiene soporte. Porque la cinta daba el soporte a mi celular para que no se cayera. Se caiga. No sé si eso cayera existe. Como de callejera. Ay. Literalmente escuchan mi uña, creo. Bueno, no sé si te escuchen. XD.
tijeras. Gente, vamos a pegar solo una. Ay, no, se pegó. Alerta verde, no es tan grave. El de Santa Clara de leche y de chocolate es el que más me gusta, literal. Bueno, va a ser el que más me vaya a gustar. Porque miren, tiene un aspecto de leche chorreándose. ¡Soy calamardo! Yo parezco soy. Creo que me estoy convirtiendo en un calamardo. Comenten en el video. ¿Ustedes qué team son? Team Potaxi, por favor. Apoyen al Team Potaxi. Se los ruego, gente. Yo soy un Potaxi. Maripotaxio. Una de sus canciones me representa. Maripotaxi. Literal, gente, miren. Este squishy de acá cabe perfectamente en este, miren. A ver, voy a intentar meter. No sé si vaya a caber. Ah, nomás sí cabió. Estoy metiendo una leche en un squishy. Miren, lo voy a sacar. Cosa. XD, no manches. Me cabió un squishy en una lechita. Bueno, según mi prima eso es una leche, aunque yo no creo que sea una leche. Pero bueno, gente. ¿Dónde está la parte? Es que no sé si les ha pasado que no encuentran la parte donde dejaron la cinta. Eso a mí siempre me pasa. No sé por qué, pero siempre me ha pasado. Y a veces me choca. ¿Me entienden? O sea, me enoja. Ya la encontré. Ay, bueno, gente. No manches, ya llevamos un buen de tiempo. Llevamos casi como 12 minutos. A la bestia. Ustedes probablemente... Mi mamá me dice que tengo los ojos chinitos porque yo no los abro tanto. Ah, ya la encontré por fin de 1000 años. XD. No se abre. Intento abrir. Ah, no manches. Miren. Solo saqué este cachito. XD. Tanto para nada. No sé si les ha pasado que están viendo algo y literalmente su mamá les dice, ya nos vamos a dormir en el siguiente anuncio. Y entonces ustedes todos insanos, le empiezan a dar una plática para que no vea. Literalmente. A ver, me lo pego en la frente. Me pregunten por qué. Es para que no se me pierda la cinta. Mira, aquí dejo este espacio para que ahora ya dejo ese espacio. Ahorita mismo voy a empezar a dejar ese espacio. XD. Poniendo cinta insana. Bueno, que digan que se me cae. Miren, gente, apenas seguí esta parte de aquí abajito. No manches, es mi primer squishy de Santa Clara. Lo siento por mi voz, gente. Es que me he tomado agua refrescante. Pero bueno, miren. Voy a poner aquí una lechita para tomármela. Miren, hice un bolsito de leche, algo así. Algo así, gente. De por sí, mi prima... Bueno, les voy a pedir una cosa. Sigan a mi prima en TikTok. Ah, no, sí es cierto.
No sé si les ha pasado en su cuenta de TikTok que están empezando a empezar a dar registros de correo electrónico. Y por eso me cambiaron mi cuenta, o sea, mi user, mi nombre. Y aparte todos mis videos me los borraron. Eso es algo malo. TikTok nos ha fallado. Pi, pi, pi. Pero bueno, ya que no hay que lamentarse, gente. Probablemente esto se arregle. Aunque no lo sabremos, gente. Pero bueno. Pi, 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 pi. Pero bueno. Ahora que ya soy creador de YouTube. Bueno. Ya estamos mejor en YouTube. Porque creo que YouTube no tiene... O tiene actualizaciones más seguido. Si tiene actualizaciones más seguido ya valimos, gente. Así que comenten. Porque hasta ahora estamos en decadencia, pero ya después no vamos a estar en decadencia. Eso es lo bueno. Y pues bueno, gente. Voy a terminar este video cuando termine el squishy. Que todavía me falta. Pero bueno. A ver, voy a poner esta cinta. Cinta. A ver. Pero gente, si literalmente YouTube tiene más actualizaciones de TikTok, pues ya valimos. Solo me falta ponerle más cinta alrededor, porque no sé si me dan... Ay, güey, casi me caigo en mi propia silla gamer. Literal. Bueno, miren, no sé si se dan cuenta, pero aquí tiene como unos bordes de cinta que todavía sobresalen. Pero bueno, gente. La otra vez, bueno, ya nos dieron nuestras vacaciones. La otra vez estaba en la escuela y un señor de la papelería me dijo, ¿qué perfume usas? Y pues yo le dije que uno de Mavigo. Miren, ahorita se los muestro. ¿Vale? Solo dejen que termine el squishy. A ver. Squishy. A ver si les voy a mostrar el perfume. Dame tantito, gente. Miren, gente, es este. No sé si la hayan usado, pero dice Mavigo Luxus. No, voy a sacar. Ok, y bueno, vamos a seguir con el squishy. XD, gente. Falta poquito para que terminemos este video, gente, literal. Y ya lo terminamos, gente, literal. A ver, se los voy a mostrar. Gracias. Bueno, gente, ese es todo el video. Espero que se me cuiden y bye.